I don't know wetin I dey find for bush o, but anyway, subscribe to Florid House Comedy. Subscribe to Florid House Comedy. Florid House Comedy. Hello, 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 Angel. How can a beautiful girl like you stand alone in an environment like this? Come to my front and talk to me, joor. Sir? So? Sorry for whatever. Sorry I approached you like this actually. I was only trying to tell you that you look obstreperous in absolute tranquility due to the pedantic pentagon of the geological echo. So? I want to toast you. I want you to give me your number so you'll be my girlfriend. What audacity? I want to... Anyway. Just turn around. Turn around, man. Check now. See cloth wey person wear sef. Cloth dey fly for person yansh. See, see, see shoe. No. See trouser. No judge a book by its cover. Idiot. You don't even have a book, or do you? Hey, na toast o. I just want you to be my girlfriend. See, I made a very, very big mistake standing here to meet riffraff like you. I say, hey, shh, just shh. Point of correction, na me be the only graduate for my community o. Go and ask of me for the whole of Kwale. Reach all the old Delta State, na only me. In a village with a lot of blind men, a man with just an eye is considered king, and that's a condition. So in your mind, you're a graduate. Before I dey toast you, dey give me all this proverb. Do you have a car? Like, are you? I don't have, but I'm a potential owner. I will have. When you are done blabbing, when you are done saying all these shits in your mouth, you know where to stay now? Like a waste bin. Fool. For toast, what? Yes! Jesus! Idiot. E never reach like that na. Na toast I toast you na. Go and toast your mom. Poor, poor idiot. Poor graduate. How can you say that kind of thing from your mouth and tell somebody? Right. And you are proud. All right. So e don reach like this just because I don, oh my God. They no dey toast woman for road again. Mami water, I no blame you. Na me wey carry my two left leg come toast you now. Hey. Photo. You suppose dey shame. Na Corolla dey take come carry you. Fuck for Gina Wero. All right. For Gina Wero. No wahala, no one. The motor I'll buy eight. I'll give am to mad people. Shebi na motor be your problem. See him two left leg. Winch. Hello. How may I help you? You don't remember me? No, I don't. I don't know you. I've never met you. I've never seen you. I'm the lady you toasted last week. The lady I toasted last week. Yes. All right. So that one wey no gree. Okay. That was then, but now I have accepted. Wow. Yes. So quick. You have accepted. Now, okay, now you want to be my girlfriend. That guy was a jerk, you know. He was a jerk. Now you want to be my love. I really love you. Look at your mouth. When I toast you, you agree? Oh, because I wear sign out. Well, not too much to see, you understand? You've accepted. That is, you have accepted, right? Well, I fit blow your eye. Yeah, I will soon beat someone's child. I will soon beat someone's child. How can you say that kind of thing from your mouth and tell somebody? And you are proud. All right, all right. Now my new package be this. You understand? So I got a new baby and a new Benz. You understand? So anytime wey boy toast you, you first gree first. You know how the boy level be. I wish I, to be frank, I wish I gree for you. We know maybe na wheelbarrow I dey push. I mean, enter motor jare, no mind now. They gree for some men o, especially men wey go wey get the guy, they gree for us. I told you, you no gree. I'm very foolish. If you touch, if you tell my babe waka, I fit beat you. I fit beat you faint. Now go. Leave here. This man. Wristwatch and cup of tea o. Waka. I will stone your eye. Cup of tea o. Babe, don't mind him, jare. Then tear gas am. So what's up, guys? What's up, guys? Please, that video you just watched, I say you enjoyed the video. Please subscribe. Subscribe to Floritan's Comedy. Floritan's Comedy. Please subscribe to this YouTube channel. And don't forget to turn on notification post on the notification button so that anytime we post on Floritan's Comedy, you get notification. Please. Please subscribe.